Үтүө киһинэн эфирга Чороон норуот айымтын киинэ ыытар ырыа тула сэһэргэһиэхэ биэриибит быйылгы сезонун саҕалыыбыт. Студияҕа ыытааччы Нюргиана Адамова. Бүгүҥҥү киэһэбит ытык-мааны ыалдьыттара нэһилиэкпитигэр эрэ буолбакка Нам улууһугар республикаҕа биллэр дьиэ кэргэн Саха Республикатын культуратын туйгуннара Анна Петр Охлопковтар. Дьэ, күндү биэриим ыалдьыттара, эһиэхэ үтүө күн буоллун. Үтүө күнүнэн. Куйаар ситимин нөҥүө биһиги биэрибитин элбэх араас улуустартан тиийэ көрөллөр. Онон билигин биһиги күндү ылсыбыты кытта билсиһиттэн саҕалыаҕын. Дьэрэ Анна бэйэн тускунан кэпсээрэ. Мин мантан төрүттээхпин Хатыҥ Арыы Кыһыл дэриэбинэтиттэн Нам улу Нам бастакы нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрбитим, атаак кыраһа диэн Искраҕа үөрэммитим, бу Маалыкайга үөрэммитим, онтон Намҥа бараммын музыкальнай школа киирэммин, онно икки оскуоланы бүтэрбитим. Э, чону нам оскуолатын бүтэрбитим. Ити музыкальнай оскуолаҕа үөрэниэх баҕа санааттан Намҥа үөрэнэ барбытым. Аха. Э, төрөппүттэрин онно эйигин бу талааннаах кыыспыт диэннэр Нам оскуолатыгар иччи ыраах үөрэттэрэ ыыттахтара дии. А так оскуола ыытыан баҕарбатаҕа. Ону миигин, ааһа, ону миигин ким ыыппыта буолуой? Антонина Иннокентьевна Аммосова ыыппыта. Биһи заявлениелаан тиийбиппит, ону буолла оскуола туга коллектива, администрацията буолла дии. Ылымматаҕа уонна ким ол Антонина Иннокентьевна сүбэтинэн миигин ыыппыттара. Физика учутала, биһиги бары бастыыр ветеран учуталбыт Антонина Никитевна. Сөбдьэраны Петр бэйэн тускунан ханна дьоллоох оҕо сааһын ааспыта, ханна төрөөн үөскээн улааппыт уолгунуй. Мин бэйэм Уус Алдан оройуонуттан бэйэнэн нэһилиэги төрөөбүтүм. Онно оҕо сааһым ааспыта. Онно дьоммун эдьиийим ыллыырын истэр этим, уонна туохтаах уонна Оскуолабыт иһинэн дьиэ баар, онно дьарыктана сылдьыбытым. А дьэ ити туһунан өссө вопрос ыйытыахпын баҕарбытым. Эһиги бу хаһааҥҥыттан ырыа алыбыгар бу ырыа диэн тугуй бу ырыаны таптаан хаһааҥҥыттан бу маннык таптаан ыллыыр буолбуккутуй? Ити оҕо сааскыттан да? Аха дьэ Анна. Кыра кыра сылдьан оттон музыкальнай школа үөрэнэ сылдьаммын ыллыыр этим. Учууталларым Атласов Николай Николаевич уонна Пестряков Николай Николаевич. Иккиэн Николай Николаевичтар. Аха. Баян кылааһын бүтэрбитим. Онтон сразу 18 сыллаахха культпросветка үөрэнэ барбытым. Аха. Ол атайын бу музыкальнай школаҕа барыан иннинэ холобура бу кыра класстарга ол атайын ырыаны онно сөбүлэтэҕин дии. Мин башы кыра эрдэхпиттэн били ынах ходьу барар этибит сайын. Онно ойуурга бараммын олох дьиэрэһитэ олох ыллыыр аҕай этим. Ол онтон ылата оттон ыллыыр буоллаҕым дии. А так Иван Сысолятин били мелодист киниэхэ эмиэ ыллыыр этим кыра сылдьан. Уонна ким баар этэ? Оттон Надежда Ефимовна Хлопкова кэлэн биһиги эмиэ кынаттаабыта бу Кыһыл дэриэбинэҕэ дойдунан ансамбль тэрийэн. Аха уонна уонна ким Евдокия Ноговицына элбэхтэр дии. Аха ити бу эн уже манна үлэлии кэлэн баран, номнуо манна үлэлии кэлэн баран ити дьону кытары алтыһан үлэлээтэҕин дии? Аха. Кыра артахпытына ити Евдокия Ноговицына Кыһыл дэриэбинэ клубугар үлэлээтэҕэ дии. Ол ол иннинэ булаана Иван Сысолятин эмиэ үлэлээбитэ. Ол үлэлиһин дьон онно мин эмиэ оттон ыллыыр буллаам дии. Аха. Сөп ол ата бу Анна эн бу кэрэ эйгэҕэ бу клуб үлэтиттэн кэллэҕин дии бу маннык. Сөп ити дэриэбинэлэргэ, нэһилиэктэргэ кулууп баара наһаа үчүгэй буолла дии. Аһаа ити дьону кэрэ эйгэҕэ тардар, ырыаҕа үҥкүүгэ угуйар буолла дии. Онтон бу Петр ырыа айааччы гин быһыытынан эн бу хааҥыттан саҕаламмытай ырыаны сөбүлээбитин, ырыаны ыллыырын оҕо сылдьан буолла дии. Мин оҕо сырыттахпына аҕам мандолиннаах этэ. Мандолина дии Мандолина. Үс турунаала. Онно оонньуур этэ. Тук ыллырын истибэт этэ, оонньуурун оонньуур этэ. Онно кини тыа тахсан куобах туһаҕын иһин көрө бардаан мин мындыр туһуоран омун манчаар баһыла диэни тыатар. Биир эрэ. Онно ол хас саастааххыный? Онно хастаах өтө буолла. Хин балай да улаатан баран булла. Холобура кыра оҕолло даҕаны баар алыстан күүһэн сөп буллаан уже улаатан баран. Чө тоқку бугар этэ. Истэ. Ол ата эн аҕам бу музыканы тыһатарын истэҥҥин ымсыырдаҕын дьонно. Онно ити оҕо сылдьан холобура уолаттар ити маарын эппитин курдук оскуолаҕа ВИА игин тэринэбит этибит дии. Ол туһунан кэпсиэ. Биһиэхэ учууталбыт Антон Васильевич Кэскил ВИА ансамблын оҥорбута. Ол саҕана кини Москваттан японскай гитараны аҕалан оҕолорго үөрэтэн ВИА тэрийбитэ Кэскил. Ол ВИА билигин да студия буолан турар, баал билигин да тэрийбит оҕолор. Ээ, билигин да үлэлиир наһаа үчүгэй эппит элбэх оҕону чэй иитэн үөрэтэн таһаардаҕа дии. Аха. Сөп. А салгыы хайаххайын эрэ бу биһиги нэһилиэкпитигэр эрэ буолбакка, улууспутугар билигин даҕаны урут даҕаны республика кытары биллэр Охлопковтар дьиэ кэргэттэрэ буоллахха ырыа куттаах дьиэ кэргэн. Дьэ, бу эһиги устудьуоннуу сылдьан билсибиккит. Ол туһунан кылгастык кэпсээн эрэ. Дьэ, бу устудьуон эрчимнээх эдэр саас туох уопсай дьиэ игин буолуо да? Дьара? Биһи буоллаҕына мин 1998 сыллаахха. Культпросветка Дьокуускайдааҕы культпросветыгар үөрэххэ киирдим, онтон Петр Васильевич буоллаҕына 19 сыллаахха үөрэнэ кэллэ. Мин биир сылым незаметно ааһан хаалла, онтон 19 сыллаахха күһүн Петр Васильевич арай Бөккө да Бөккө, Бөккө диэн да даже ааттаабаттар, Ежик диэн ааттыыллар этэ. Ону арай Хоһунан кэрийэ сылдьан ыллыыр. Олох гитаратын тута сылдьар. Гитаратын тута сылдьан ыллыыр уонна ол ыллыырыттаҕына биһи билсэбит. Билсэн бараммыт арай кини буоллаҕына үөрэнэн кэлэр, киэһэлик уже ужин буолар. Арай ежигым таххыбат да таххыбат, кэлбэт да кэлбэт. Олох тугу хоһу барытын кэрийэн баран Олох аһаан баран, тотон баран биирдэ таххар этим миэхэ. А так урокпутун иһин барытын тэҥҥэ ааҕар этибит. Ну, ханнык эрэ предмет баар этэ дии. Уруй киэнэ. Уруй киэнэ баар этэ. А, ким? Оформитель. Оформитель кине. Онно били буквалары перроннан суруттараллар этэ, ну, мин Петр Васильевич киэнин чисто барытын оҥорон биэрэр этим. Ону туохха обойга. Ага, обойга ону кытаанах баай учуутал этэ. Билин ол кини суох. Аны Ол обойга мин дьэ ону перо да көстүбэт, ол чернилэ да көстүбэт. Онтон мантан бары улассыы диэбит курдук. Атаҥ наһаа сүрдүк суруйан кырдьык оттон кэнники үлэлии кэлэн бараммын ону плакатка суруйар буолбутум. Кыһыл древнэ үлэлии. Аа, туһалаатаҕа аҕай дии. Ити аһаа дьарыгырбытын, дьарыгырбытын булудаатын ол тугун булла, лекциян уруогун булла дии. Аха. Сөп оччоҕуна эһиги бу эдэр сэнэх сылдьан ол 1989 сыллаахха билсэҕит. Билсэҕит бу культпросветка, билиҥҥитэ культура колледжа буолла дии. Ол ата эһиги бу культура колледжын үөрэнэн бүтэрдигит. Бүтэрэн, дьэ бу Нам улууһугар Хаан ыал буолаҥҥыт бу Нам улууһугар олохсуйан кэллигитий? 1990 сыллаахха ыал буолбуппут. Эмискэ баайы сразу холбоспуппут эбиһи. Оттон туохпут оннук буоллаа дии. Дьылбыт Дьылҕабыт оннук. Судьбабыт. Судьба буоллаа дии. Сөп. Тоҕон сыллаахха ыал буоллубут. Вот 19 сыллаахха да. Аха 9 сыллаахха 9 сыллаахха ахсынньы ыйга ыныр тымныы этэ. Автобуһунан Бээрийэҕэ тиийдибит. 20 декабря наһаа өйдүүбүн. Киитти. Мин кииттии бардым. Аха. Бастан хаалбытым. Петр Васильевич Саяммын. Уонна тон иннэ isi эркийдэхэ историябыт элбэх. Бастан хаалбытым. Бастан хаалан бараммын саҥа дьыл кэнниттэн сразу аймахтара уруу киэһэтин тэрийдилэр. 70 киһилээх свадьба. Ким эрэ сибинньэ өлөрдө, ким эрэ луук аҕалла, ол репчатай луугу ханна хаалларабын диэбитим мин, ээ, иннэ террасаҕа ууран кэбис диэбитим. На самом-то деле таһырдьа 5 градус. Онтукайбыт үлүйэн хаалбыт эдьиийбит куораттан кэлэн баран айдаан бөҕөтө. Сыалай биир куулу ыыппыттар да. Ону онтон буоллаҕына свайбалаатыбыт февраль 24-түгэр. Аха, свайбалаан бараммыт аны биһи дьолбут тэрийдилэр. Манна ровно бу Намҥа сандалы остолобуойга. Аха. Туох сандалы батах урукку эргэ райпо остолобуойугар. Онно буоллаҕына Жигулинна Тихон Тихонович Жигулилаах от күөх. Ол онон айаннааммыт дьэ киһи бөҕөтө ыламмыт иһин оҕолорбутун иһин ыламмыт ол остуолбайга тиийдибит аны хаар да хаар ардах да ардах олох бадараан да бадараан ханнык күн этэй Онно буоллаҕына биһи таайбыт хомус оҥорор киһини кытта биһи свадьбабытын атастаһыннарда. Маай 15-игэр суол сабыллар. Биһи буола Уус Алдаҥҥа айанныахтаахпыт. Ону биир нэдиэлэ иннинэ биһи какого свадьбалаахпытый? Седьмое мая свадьбалаахпыт. Аха, ону атастаһан кини онно ол киһиэхэ үлэ бөҕөтө, короче, 70 устууга дуу, 73 устууга дуу хомус оҥорон биэрбит. Ол биэс свадьбабытын биир нэдиэлэ атастаһыннараары. Онон биһиги иккитэ свадьбалаан, короче, дьоммут били үп-харчы бөҕө ыыттахтара диэбит да. Ону туоһулаартан биһи бу олоробут буолла 31 сыл, 32 сыл быдыгар бардыбыт. Эн наһаа үчүгэй дии. Ити эдэр сэнэх сылдьан ыал буоллаххыт тиэһигэ холобура бу олох эдэр оҕолор Аһааны төрөппүттэргэ ити наһаа үчүгэйдик эһигини эһэхэ утары баран да олох иккитэ иккитэ сыбаайбалар. Наһаа үчүгэйдик бараммытчыннар. Сөп дьэ билигин биһиги салгыы кэпсэтиэхпит иннинэ күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө биир ырыаны бэлэхтиир. Билэхтиргитигэр. Үчүгэйдик олоруохпут диэн Саргылаана Гольдерова тылларыгар Петр Охлопков мелодиятыгар диэн ырыаны бэлэх уунарбытын көҥүллээн. Сэргэхти кыллар сырдыктан Эмтэммэтэххэ ыраас тапталы Эн түспэтэх ардах харах уулары Эмтэммэтэххэ ыраас тапталы Эн түспэтэх ардах харах уулары Үчүгэйдик олорукпут, кыракый хоспутугар сиэки олорбуппут. Эмтэммэтэххэ ыраас тапталы, эн түспэтэх ардах харах уулары. Эмтэммэтэххэ ыраас тапталы, эн түспэтэх ардах харах уулары. Наһаа үчүгэй ырыаны бэлэхтээдигит барҕа махтал. Ити бу ырыаны истэ олороммун, онно ити бастакы ырыаны истэн бараммын, олох дьоллоох оҕо сааспын санааммын хараҕым уулан аһыста. Аһаҕас санаа таҕыстахха да аайы олох харахпар Кыһыл дэриэбинэ кулууба, Кыһыл дэриэбинэ оҕолоро, аһа эһиги онно үлэлиир кэмнэргит, ити харахпар барыта көстөн кэлэр. Онно биһи оҕолор буллахпыт дии. Аһа сөп билигин буллаҕына ити Намҥа үлэлии бу дойду Анна Павловна дойдугар үлэлии кэлэн бараҥҥын Кыһыл дэриэбинэ кулуубуттан саҕалаан үлэлээтим да. Ол туһунан дьэ кылгастык кэпсээрэ. Ол онно былааны бастаан дьиэ үлэһитинэн үлэлии киирбитим. Бастаан туох маннык этэ. Петр Васильевич туохха бас мин кыра олох былаан дии Ира уже баар ону мин поход олордоҕум дии Петр Васильевич былаана хотоҥҥо үлэлии киирэр. Совхозка. Совхозка саах таһарааччыннар. Оччолорго совхоз. Бу үөрэххитин бүтэрэн бараҥҥыт. Манна Бастаан кэлэн. Кыһыл Бээрийэҕэ биир сыл кыстаатыбыт, кыстаан бараммыт манна көһөн кэллибит. Кэлэн бараммыт Петр Васильевич ол туохха үлэлии киирдэ хотоҥҥо нас тонол рабочайынан үлэлии ытта. Саах таһара улахан бай генерал диэн оҕустаах этэ. Ол оҕуһунан дьэ оҕолор кыһыл древнелэрдэ хатаҕалаан да биэрэллэр эбит. Ол үлэлии сылдьан арай туох буолла? Конкурс. Конкурс буолла. Эҥсиэли тоҕуон биир диэн бэйэтэ этэрди. Онно арай билбэттэр былаанамнар. Ким манна мелодист баар, ырыһыт баар диэбэттэр былаадь. Онно ыллаан баран туох буолбуккунуй? Дипломант перевести. Туох эрэ тугун наҕараадатын ылан арай эмискэ баай директор СДК буолан хаалла, кулуба буолан хаалла. Кыһыл дэриэбинэҕэ. Кыһыл дэриэбинэҕэ. Ол саҕана бу Эҥсиэли тоҕуһун биир диэн ырыа конкурса буолла, онно эйигин бэлиэтии көрдүлэр. Аа, наһаа үчүгэй Онно бэйэн авторскай ырыаҕын ыллаҕын. Авторскай Ону айылҕаны харыстаан диэн хас сыллаахха да тоҕон оҕон сэттэ сыллаахха букка барайдым айаҥҥа. Айаммыт суол тута бараһдьыппыт. Комсомол 70 сылыгар аналлаах 70 километр таппыппыт магистраль туох кини поезд кини. Ол онно бараһдьан айбыт айбыт ырыабын ыллаабыт. Айылҕаны харыстаан. Ол это бу Петр хас сыллаахтан ырыа айаҕанай? Мин 87 сыллаах. 87 сыллаах. Оччо ити бастакы ырыаҕын. Бастакы ырыам. Бастакы ырыаҕынан бу Эҥсиэли тоҕуһун биир конкурска кыттаҕын, миэстэлэһэҕин, онно эйигин бу культура үлэһиттэрэ бэлиэтии көрөллөр. Онтон Хатынчаан студия Салихин айдыбытым. Онно ырыа бөҕөтө бэйэм ырыаларым ыллаабытым. Субуота диэн ол субуота. Онно онно мин этэбин, онно ти Гаврил Мальцев наһаа элбэх, онно эдэр баай ырыһыт бөҕөтө баар этэ. Бу Эверстов Николай, Андрей Эверстов, Петр Решетников, ити Люся, ити Ася, ой наакырай кыргыттар этэ дии. Эдэр, бары эдэр баайалар, онно Василий Бурнашов биһи тэҥ-тэҥ көрөр этибит. Ону онно наһаа үчүгэйдик наһаа элбэх ырыа бөҕөтө ыллаабыттар. Онно кэнсиэр бөҕөтө буолар этэ ардыкааҕа. Онно баран кыттар этибит. Онтон аны мин 94 сыллаахха Петр Васильевич короче ЖКХ-ҕа баран хаалбыта. Эн ЖКХ-ҕа барбатаал буннаатым. Милицияҕа үлэлии барбыта эһэ. Ааһа, тугун уларытан көспүтэ. Онтон мин былаана 94 сыллаахха директордыы таххан хаалбытым. И уже иккис оҕом оҕолоннум, уже кыыһым иккилээх. Ону таххан хаалым, онно Короче, биһи онно үөрэхпитин тохтотон көспүппүт. Ол иһин дальше үөрэнэ киирбитим мин. Заочно режиссер кэнэр үөрэнэ киирэн хаалбытым. Уонна Салгыы ол атын үөрэххэ. Атын хуох ким кульпросвет. Хо кульпросвет атын отделениета. Атын отделениета онно үөрэнэ үөрэнэ киирдим, үөрэнэн бүтэрдим тоҕуон аҕыска. Уонна ким онно син биир директордыы сылдьабын Петр Васильевич ол үлэтигэр үлэлии сылдьар онтон онно Виктория Романовна ой я наһаа өйдүүбүн Виктория Романовна биһин онно оллан сыллыы сылдьар этэ онно культура хамнаһа билэҕит бары кып-кыракый аны биһи ол наар аппаанай кэлэн выступайдыр этибит кыһыл дэриэбинэттэн хаарга түһэ түһэбит Айталина Винокурова эдьиийим ити Афанасий Винокуров кэлэммит олох ынырык хаардаах буолар этэ һэ Оны ити быһалыы били бу банька кэлэр суолунан кэлэбит онно хаарга түһэ түһэбит да ох нэдиэлэ кэлэбит уонна Виктория быһыччыйдар һыччы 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 дии олох сыллыы иллэрит олин баар буолан маннык угуйан постоянно кэлэ турар этибит выступайды турар этибит метро хас хас мероприятие кэлэр этибит ону өйдүүбүт ахан Отон ити тоҥуу хаар игин диэн биһиги эмиэ ону билэбит, биһи саҕанааҕы оҕолор. Аһаа, били тибэн кэбиһэр. Ону барахсаттар били быһалаарыбыт, кэлбит суолбут баара буолуо диэммит. Олох маннык Хайа ону массыынан да суох ол. Оччолорго массыына суох аһаа. Ити 95, 94, 95, 96, 97, 98. Мин 2005 сыллаахха граф үлэлии киирим. Сөп. Дьэ, бу наһаа үчүгэй олох ахтыы киэһэтэ буолла дии. Олох урукку кэмҥэ тиийэн хааллыбыт. Аны били биир дойдулаахтар буоламмыт олох кэпсэтэр кэпсээммит олох элбэх тахсан иһэр тахсан иһэр дии. Дьэ, бу туох туһунан ыйытаары гыммытым. Бу ырыа айаргар холобура Петр Васильевич Хайдах дуу, ханнык кэмҥэ дуу, эбэтэр туох эрэ буоллаҕына дуу, нууччалыы эттэххэ муза хантан хайдах үөскээн кэлэрий? Мин араата музыка ырыа айарбар ити тоҕус сыллардаах им сүүрбэччэ отучча курдук ырыаны оҥорбутум ону. Мин дьиэбиттэн тэйэ ааламмын соһуччу тэйдээммин. Онтон ол музам тахсыбыт. Билин билин айас оҥорбоппун тоҕо да музам кэлбэт. Ата ийэ көһөн хаалла. Алгысчыт дии. Алгыска көһөн хаалла инньэ гынан мин Ити туһунан эмиэ кэпсэтээри гыммыппыт. Аха. Сөп. Бу холобураан ЖКХ тэрилтэтигэр үлэлээтин. Онно онтон бу культураҕа эмискэ бу кулууп эйгэтигэр хаһан онно хайдах киирэн хааллын төттөрү? Мин короче икки үлэнэн үлэлэһиэтим. ЖХ ЖХ уонна культура кэннигэр совместительство кэннигэр үлэлээбитим. Ону ханна да барбатам культура сылдьыбытым мен. Айа сылдьыбытын дии. Ой, ол культурата барбатах курдук диэн ЖКХ диэбиккэр ону өйдөөн кэллим. Эн бакаһан эрэ кырдьык ЖКХ үлэлии курдук этэ дии диэммисэ. Ол да культураттан барбаккаҕын эрэ дьып буолаҥын билигин спокойно киирэн хаалаан дии. Аха, бэйэн туохха, бэйэн эйгэҕэ. Аха. Потом да совместить билээтаан иккилэнэ. Аха. Ону ону туохха сокращение төһө туохха төһөмүн биттаан дежихааттан. Онон нара биир күн көһөөллөм. Иккиэнэ үлээтам дии. Аха. Онон көһөөллөм. Сөп, сөп. Үчүгэй да көспүтүн оттон билигин бу биэри бүтэр кэлэн гитараҕын туппутунан кэлэн ыллыы бардаҕын дии. Сөп, туох диэн билигин күндү көрөөччүлэрбит наһаа онно кэсэттигит диэхтэрин сөп. Биһиги ырыа истиэхпитин баҕарабыт дииллэрэ буолуо сөп. Онон дьэрэ өссө биир ырыаны бэлэх уунуоххайын эрэ. Иван Сосин тыллара, Петр Хлопков мелодията Кыыс оҕо анала. Сорох кыыс таҥара киһитэ Туунады сүрэхтэ Устакы кэрэменнэрэ Дьол кими даҕаны матарбат Дьоһуннан соруйан хаалларбат Күн тапталы тумнубат Кыратык даҕаны умнубат Сорох кыыс сардаҥа сибэни Сорох кыыс таҥара киитэ Туһунай сүрэхине Тустахын кэрэмэннэрэ Тапталга анаҕа суох кизнэн Тоҕо болуой сэгэниэн Кимэрэ кинини таптыахтаах Кимэрэ кинини кырдьыахтаах Сорох кыыс сардаана сибэки Сорох кыыс таҥара киитэ Туһунан сүрэх иэйдэ Туста тустаахы кэрэмэндэлэр Барҕа махтал, наһаа үчүгэй нарыҥ, истиҥ, олох хас биирдии кыыска, хас биирдии киһиэхэ чугас киирэр ырыа дии бу. Аһаан хастык эрэ олох этэргэ дылы гына-гына олороҕун да. Аһаа сөп. Дьэ, Петр Васильевич бу ырыа автора эрэ буолбаккаҕын, бу араас общественнай үлэлэргэ игин барытыгар көхтөөх кыттар дьиэ кэргэн буоллаххыт дии. Аны арба даҕаны бу дьиэ кэргэҥҥитигэр оҕолоргут, сиэттэргит тустарынан кып-кылгастык этэн аһарбаккыт да. Биһи оттон түөрт оҕолоохпут, икки кыыс, икки уол. Оттон улахан кыыспыт НСШ-1 биология учуутала, иккис кыыспыт Ромашка детсадка воспитателлиир, улахан уолбут студент СУФУ, кыра уолбут армия сылдьар студент эмиэ СУФУ. Кэлэн баран дальше үөрэниэхтээх. Уонна икки үчүгэй баайы сиэннэрдээхпит. Наһаа үчүгэй элбэх оҕо да, аһа салгыы элбэх сиэн, билигин да эдэрдэргит, билигин да олох эдэргэ дылы киһи хас да сааһы биэриэн билбэттин. Хайдах эрэ били туох олох наар көрөр буоламмыт олох били. Аны полнунар маҕан, кыраһыабай, күлэ-үөрэ сылдьар Петр Васильевич олох аргылы гитаратын тутан баран ыллыы дьарда бile харахпытыгар ону хаалан хаалар буллаа дии. Та билим булан бу Петр Васильевичка тэниспитим. Бу ырыа айарын таһынан, бу культура үлэлиирин таһынан билигин биһиги бары билэбит, нам улууһа барыта билэр алгыш алгыш алгышыккын, алгыын. Аха. Дьэ ол туһунан онно хайдах бу алгыс өттүгэр киирэн хаал. Мээнэ киһи алгышык буолбат була холобура. Ыл даҕаны алгышык буолбаккын ба. Ити эмиэ хантан эрэ бэриллэр, туох эрэ күүс, тыл, ити ини барытын барыта хантан ити хайыаха кэлэн хаалбытай? Мин үөрэхпин хаһан бэрэллим этэ? 2-9. 2-9-ка вечный студент диэн учууталларым кэлэллэр. Мин хас тугу бардым дьэ. Куль куль просвет онтон туох буолбутай? Колледж буолбута. Ол иннинэ сотуора буолбута. Онтон колледж буолбута. Онтон хаһан бүтэрдим бүтэрдим киирдим тоҕуска. Ону учууталларым көрө-көрө күлэллэр. Вечный студент диэн. Ол Петр үөрэнэ дьон, үөрэнэ дьон хаһан бүтэрэн Сотору бүтүрэн, онтон кэнники хааман бүтэһик тохтор кетен тоҕуска ким кэлин. Охоноһо сен үс уһуйаанын бүтэрбитим. Үс сыл үөрэнэн. Заочно үөрэнэн бүтэрбитим. Онтон кэнники үрдэтиммитим. Сылларга 15 сыллаахха үрдэтиммитим. Онтон маннык повторение курдук баран үөрэнэ кэлбитим. Онтон эмиэ маннык этэ диэн этиҥмин арай ыһыах буолар. Сыл аайы ыһыахтыыр, ыһыах сайын аайы наһаа үчүгэйдик ыһыахтыыбыт. Ол ыһыахтыырдын арай мунньахтыыбыт. Наар ыһыах иннинэ мунньах бары буолааччы. Наар алгысчыт көрдьөһөнү. Ону мин наһаа интэриэһиргээн бараммын, арай кырдьык даҕаны бу 2005 сыллаахха толкуйдаан бараммын Петр Васильевы фольклорга үөрэнэ бар диэммин заочно ыытан кэлбитим. Аха, ол ыытан бараммын онно баран кини үөрэннэҕэ дии. Кырдьык даҕаны сыл аайы кырдьык алгысчыт. Алгысчыт вообще суоҕа кырдьык. Ол саҕана вообще буолла дии. Өйдүүбүн Силипчээн кэлэрин, өйдүүбүн ким буоларын. Ох, аха, ким Дмитрий Иванович кэлбитин, аха, хаста даҕаны кини алгыстаабыт уонна бастаан кыра аһылламмын ким алгыстаабытын көрбүтүм. Татьяна Ивановна алгыстаабытын көрбүтүм, Евсеева. Уонна ким алгыстаабыта? Ким? Саргылаана диэн били инфекционный күннээбитэ. Протопопова Ольга мамата. Аха. Кини алгыстаабытын көрбүтүм. Кини эмиэ биир кырааттахпытына кулуупка үлэлээбит эбит. Аха. Ону маннык билэ санааммын кырдьык да бу алгысчыт суох эбит диэммин. А так наһаа үчүгэй идэ бытта. Киһи бэйэтин булар, киһи сахатын маннык тугун сиэрин-туомун тутуһан сылдьар диир курдук. Мин икки тыһыынча сылтан уже алгыстым. Уонна киһи элбэххэ үөрэнэр. Бэҕин киһи күн аайы үөрэниэн наада. Бэҕин самообразованиенан күн аайы дьарыктаныаххын наада. Оннук Павел диэн киһи этэргэ олоҕун устатын тухары үөрэнэр диэн. Аха. Оччоҕо бу Петр Васильевич эн культура колледжын этэргэ хас да отделениетын бүтэрдэҕин диэ. Бу фольклорга тиийэ. Кини культура культура хас да уларыйбытай да онно хырыттым муну бу хаамтайдаамс. Олох дьиэ этэргэ аха Бэйэҕин сайыннаран, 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 сайыннаран дьэ тиһэҕэр тиийдэҕин дии. Аа, оннук наһаа үчүгэй дии. Сөп, ону бу туох диэн ыйытаары гыммытым бу эһиги бу дуэттаабыккыт бу олох эдэр сааскытыттан онтон билигин алгыска Анна Полунан икки тэҥҥэ сылдьаҕыт сылдьаҕын дии иһин биир алгысчыка көмөлөһөөччү баар буолуохтаах буолла дии онон бу эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр оҕолоргутугар сиэттэргитигэр олох наһаа үчүгэй дьолу соргуну үгүс ситиһиилэри баҕарыам этэ уонна түгэнинэн туһанан бу Петр Васильевич Охлопковы Бу үбүлүөйгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бука бары нэһилиэк улуус олохтоохторун аатыттан биһиги биэрэбитин көрбүт дьоннор, көрөр дьоннор ити эҕэрдэҕэ хим биир кыттыһар буолуохтаахтар. Холобура бары эһини билэр дьэ кэргэн буллаххыт дии. Сөп онно өссө бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истиҥ истээччилэрбитигэр ырыа бэлэх уунаргытыгар. Биһи бу эдэр эрдэхпититтэн ыллыр ырыалаахпыт. Доҕорбор. Доҕорбор диэн ырыалаахпыт, а так тугун иһин били ким мелодиятын иһин билбэппит гынан баран постоянно ыллыыбыт. Ааха. Все равно бэлэм уолуттан. Күөх халлааҥҥа дьулуһуу Сибэкки, күн диэки, күн диэки, сарсыннааҥҥы таммахтары ыллатан. Арай мин, арай мин соҕотох Арҕаатын, арҕаатын андыгар Эйигин, эйигин суохтаатыгын Ырдар, ырдар туругун Ырдар, ырдар туругун Наачыгай барҕа махтал, ола бүгүҥҥү киэһэбит тыыннаах доҕуһуолунан барбыта олус истиҥ, олус бу дьиэҕэ телевизорынан көрөр эбэтэр бу телефонунан көрөр дьоҥҥо ис дууһаларыгар киирбит буолуохтаах бу бүгүҥҥү биэриибит. Бу биэриибэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Бу сыралаах үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Клуб сайдартан сайдан истин, кэрэ эйгэҕэ дьоннор сыстан, ылсан истиннэр уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабын. Бүгүҥҥү биэриибит бу манан түмүктэнэр. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.